Järjekordne nädal on nii kaugel, et möödunud nädala spordisündmustest on möödas täpselt nii palju, et sportlased ja vaatajad on kenasti puhanud. Ja on täpselt paras aeg maha pidada üks sporditeemaline mälumäng. Maailma parim sporditeemaline mälumäng Podium alustab nüüd. Nii nagu ikka, nii ka täna, meil saates kaks tiimi, kaks kaptenit ja kaks külalist. Meie sinise tiimi tänaseks külaliseks on muusik ja stiiliäs Rainer Ild. Tervist! Stiiliäs? Ei, me võtan vastu. Tere! No olge mausult, niisama tavaline mees sellist mulletit välja ei kanna. Ei, no eks ma... kõik minu tüdruku süü, tema mõtles, et see on nüüd äge ja nüüd tahavad inimesed koos minuga pilti teha. Nii et noh, sobib. Kas mulleti pärast või sellepärast, et sa tuntud muusik? Ei, kus juures viimane kord ühel peol taheti kaks korda pilti teha lihtsalt selle mulleti pärast. Mitte, nad ei teanud, kes muusikat teen, nad lihtsalt mulleti pärast asjad pilti teha. Kas sa nagu võtsid seda, nagu, et kui tore või oled natuke solvunud ka, et nagu suure muusikuga pilti teha? Ma olin lihtsalt peidikene, sest ma ise ei ole kunagi olnud. Tervis, sul on hea soeng, teeks koos pilti. Et ma nagu ise ei ole kunagi seanud, ma olin lihtsalt nagu, mis on elu nüüd? Muusik, kuidas võrdled pooledest tunnist kontserdit laval millise spordialaga? Iluvõimlemine on spordiala või? Ikka on, jah. No siis iluvõimlemisega, et sa üritad graatsiline olla, aga kõik pildid on ikka... mingi nagu sellised, et... Jah, võibolla. Iluvõimlemine, väga hea vastus. Ja Rainer, sinu tänaseks kaasaseks sel raskel teel on teine mulletimees, Soccerneti peatoimetaja Kasper Illistar. Tervist! Tere! Aga tore teiega, ma rohkem räägi, poisid edu teile tänaseks mänguks. Ja meie punase tiimi külaliseks, noh, olge mausad, tuleb tunnistada minu lapsepõlve suur lemmik ja iidol, motolegend Tanel Leok. Tervist, Tanel! Tervist! Paar aastat tagasi tuli sul välja autobiograafiline raamat ja siis läga koos ka kogu jutt, et sinu karjäär on nüüd justkui nagu lõppenud ja sina rohkem motikaga ringi ei sõida. Aga jälgin siin Instagramis ja näen igal pool spordiprotokollides on su nimi kirjas ja sa ikkagi võistled. Kuidas sa seda nüüd mulle siis selgitad? Jah, no ütleme niimoodi, et see nagu profikarjäär ikkagi lõppes ära, et aga... Siikile ikka meeldib sõita ja teadud eesmärgid või niisugused unistused jäid ikkagi natuke täitmata ja kui mul mingid võimalused tekivad, siis ma kasutan neid ära. Et näiteks nüüdki käisin, tegin elu esimese USA's ama meistrivõistluste etapi kaasa ja sellisele pakkumisele või võimalusele ei saa öelda. Sul poisid sõidavad ka, kaks tükki. Kuidas üldse Eesti krossi nii-öelda järelkasvuga on? Et nüüd sa poistega kindlasti käid ju võistlustel igal pool, sa näed, mis siit nagu tulemas on. Kuidas hindad olukorda? No järelkasvu on, aga see, kus ma ütlen, Eesti spordis kuidagi kogu aeg tundub, et igal pool on järelkasvu, aga kui on täitsa tippu, siis see on see järgmine sükkene kõige raskem samm tegelikult, mis läbi murda. Et nagu materjali on, aga see viimane nõks on, ma ei tea, võibolla sportlased endas kinni või see ongi vaja üles leida. Kas sinu poisid teevad sinu tulemused üle? Ei tea, ei oska öelda. Et mul see ei olnud üldse plaaniski, et nad hakkasid sõitma, aga käisid niimoodi, saaksid jalga ja natukene võibolla, kus ma ütlen, onupoeg on ka süüdi, et tema laps käis kui võistlema, siis mul poisid kodus, miks meie saa minna ja niimoodi ja siis niimoodi läks, et siis ma ütlesin, küll teeme mingi väiksed võistlused ja siis kuidagi tulemused olid ka juba paremad ja siis mingi hetk oligi see, et okei, võtame siis mingi väikse plaani ja teeme ühe tõsisemalt ja vaatame kaugele jõuame ja siis kolmas sai mööda ja siis nüüd on järgmised plaanid ja kuidagi tulemused läheb paremaks ja paremaks. Ei ole mõtet lõpetada. Nemad on ka natuke süüdi võibolla selles mõttes, et miks ma veel sõidan, et Saksamaa meistrivõistlusi näiteks sõidan kaasa. Kui ma sõidan seal tiimis, siis poisid saavad ka parema toe, et nagu, et kus ma ütlen, pean offerdama nende nimel natuke ennast. Väga äge. Nüüd tõsõnaga müüd sellest, et Leokitel on ema piimaga tsikli õli sisse süstitud, vastab endiselt tõele. Jah. No vastab tõele, jah. Ma ei tea, kus mul need esimesed kaks last niimoodi on, aga kolmas. Tema näiteks hakkab nutma, et üheks me peame jälle krossile, et ma ei taha minna. See on äge, aga noh, ikkagi peab olema erinevus ka. Ja edu sulle tänases mängus, sest et sinu kaasaseks täna on Margus Kiiver, mees, kes eelmise mängu võitis.
Sa ütled seda nagu see oleks olnud selline suur sündmus. Tegelikult ongi. No, ongi iga võit on suur sündmus. No, ja tunned nüüd ennast hästi selle peale. Võite lauas olen. Võite lauas. Väga mõnus, mehed, edu teile tänases mängus. Nüüd, kus me oleme koosseisudega tuttavaks saanud, alustame esimese mänguga. Kes ma olen? Tõepoolest, kes ma olen? See on meie järgmise mänguvooru nimi ja mänguvoor on väga lihtne. 3 minuti jooksul hakkame näitama võistlejatele pilte ja tahame teada, kes on pildil. Iga õige vastus on võidetud punkt, iga vale vastus igaveseks kaotatud punkt. Esimesena alustavad meil mängu mehed mulletitega, ehk siis Kasper ja Rainer. Kui te poliisid olete valmis, võtame teile ette esimese pildi ja hakkame otsast minema ja vaatame palju te punkte kokku saate. Esimene pilt tuleb siit. Kes tema on? No nii, kuidas sinul... Politsei! No politsei on ilmselge, nendega vähe ainult alaealisena läbi käinud. Suudmisvõistlus ei ole taadanud või? Pärnakana sa peaks olema näinud. No Pärnus on jõgi, nii palju ma tean. No seal suuavad ka. Alla raja võtame siit punkti ära vist. Alla rajaga võtad punkti ära. Ja. Võtame ära alla rajaga punkti. Tegid kiirelt ära selle sahmati. Ja võtame ette järgmise pildi ja küsime, kes on see härrasmees, kes on... Sa enne ütlesid, et oled jalgpallitrennis käinud ühe korra. Ja nagu ma rääksin, ma olin ühes mängus 2 oma väravat. See on kõva tulemus. See oli. Tema lööb ka tihti väravaid tavaliselt. Kas ta Saksamaa olen juba löönud? No, eks spordisõber peab ise ka jälgima jalgpalli natukene. Siin ei saa niimoodi. Et sa kõik ette ütled? Sul on nagu teada värk. Nädala vahetusel lähen mängud. Eks. Nii, aga kes on? Harry Kane, jah, tõepoolest asja siis Bayernisse siirdunud mängumees. Võtame ette järgmise pildi ja vaatame, kes tema on. No see on lihtsamast lihtsam. See on kõige lihtsam. See on kõige lihtsam. See on minu ülikooli aeg see lõputöö subjekt. Oho! Ja. Eiki Navi. Kui sa kasulik oled, siis... See on sulle pähkel, Kasper, ma arvan, seda sa nüüd kohe esimese laksu ära ei arva. Ma mõtlen, et purjad teevad meelde tuletama. Ingrid Puustad ei ole, seda ma võin öelda. Ei ole. Liidab üksi, ilmselt tõnistajad ei ole. Jah. Tõnistajad ei ole, aga mis... Liit nimega. Aga venepärane nimi ei ole? Ei ole, täitsa eestipärane nimi. Rio 2016. Ma vaatan lihtsalt pilt. Lähtame edasi, lähme edasi. Jätame vahele, ei tule. Karl Martin. Rammo. Võtame ette järgmise pildi. No see on ka nüüd ikka lihtsamast lihtsam. Jaa. Kuidas sul? Te ütlete, et lihtsamast lihtsam, aga noh, ma ei ütleks. Ta on Kristjan Kangur. Kristjan Kangur, jah. Rainer nüüd natuke. Pane. Vahetasid vähemalt punkti teine. Võtame ette järgmise pildi. Tempot tõstma, just aega hakkab minema. Nii, seda sa peaksid nüüd Rainer. Jaa, Nigel Houston. Sa teadsid, Kasper, seda? Jah. Pane punkti. Võtame järgmise pildi. Võtame aega otsa, ma ei tea. Ja vaatame, kes see härrasmees on. Nii. Nii. Ultramees. Rait Ratasep. Tõepoolest õige vastus, Rait Ratasep on tema ja tuleb teile ette... Sander Post, tõepoolest. Vaatame, kes on järgmine. Vaatame aega, kui võtta saama. Serena või Venus, kumb? Serena, Williams. Venus on Williams, on õige. Kuule, aeg. Meil on veel pilte vaja, Venus. Venus, Williams, jah. Ja nüüd tuleb viimane ette. Nii. Nüüd, noh, kui... Pane. Kui küsimus on ees, ma loen selle lõpuni ära kiirusta. Okay. Ma sündisin 26. septembril 1974 aastal Tallinnas. Ma olen 207 sentimeetrit pikk ja ma olen ääremängija. 96. aastal tuli ma Tallinna Kaleviga Eesti meistriks. Ma olen Martin mänginud Mürsep. Eestis, Kreekas, Rootsis, Venemaal, Austraalis. Ja. Ma olen ainuke eestlane, kes on mänginud NBA-s. Kes see on? Martin Mürsep. Ma olen nõus. Tõepoolest, jah, Martin Mürsep, aga on tegu. Uusime välja. Läks kiireks vähe. Jaa, sa ütlesid, aega nii palju ühel hetkel ei olnud enam. No nii, poisid. Teie kord. Hea töö. Ainult ühe kaotus. 9 punkti saite, jah. Karl Martinit ainult ei tea. Ja keegi pole veel siia mani saanud. Ei ole, jah. Punkti esimesest voorust, nii et ma suudan teid ikkagi ära trikitada. Aga poisid, võtame teile ette esimese pildi ja vaatame, kes on see härrasmees. Vaatasin just Kossu olümpia eelkvalifikatsiooniturniiri. Ma käisin mängu ka vaatamas. Ja sa käisid mängu vaatamas, aga vaatasin teleülekannet, kus siis härra ikkagi tegelikult ka esimese hooga, kui nagu suu lahti tegi, siis sealt ikka kohe kulda tuli. See oli andu kui küsimus. Sellepärast seda kutsutaksegi ju. Ja. Ma arvan, et Tanelile samamoodi tuttav mees. Ja. Andres Sõber õige vastus tõepoolest. Lähme järgmise pildi juurde ja tuleb meilt välja selline meesterahvas sealt alt.
Kuulus, kuulus. Sinu naaber võiks öelda peaaegu, Margus. Minu naaber või? Sinu ringkonnast, jah? Jaa, see on... Soomin poika. Soomin poika. Soome... Tanel, kas sa tead? Soome legend, kes siin ka Eestis aegajalt visiteerib. Jari Litman. Litman enn, aga jaa, õige vastus ta on. Võtame... Elablausa, jaa. Elab Eestis, jaa. Räägib Eesti keelt, jaa. Lapsed käivad Eestis trenni. Vaatsid kossu, siis ei tohiks olla probleemi. Ikka on. Tegi ju siin Iisraeli vastu väga... Me võime varastada, mängu. Kui lubatakse. No ma arvan, selles mõttes, et Iisraeli vastu, kes seal tegi? Oh, kurja, ma olen nimi keele peal, ta sul ei tule. No, nägude peale ma... Teil on pool aega kohe läinud. Öelda, et... Teil on pool aega läinud. Red, paneme edasi. Tahad varastada või? No, kes see on? Riisma. Riisma on õige vastus, jah. Poisid, järgmine pilt teile ette. Tõstame tempot. Kes tema võiks olla? See on see, oh jumal, kui 400 Rasmus Mägi konkurent. Kõige suurem konkurent. Kõige, aga praegu nagu täiesti jooksen kinni. Ei suuda selle vena nime öelda. Tanel? Mul on keele peal, aga ma ütlen, viimasel ajal mul nimedega nagu keeruliseks läinud. Ikka. Jah. Nagu vanemad mehed siin mulga. Karsten Vaarholm on tema, võtame teile ette. Õige. Aga pane nüüd, automaatselt pani punkti. Ära pane punkti sellest. Ja. Kes tema on? Nii, Tain, sõra. Väga tuttav. Jah, tema on Kevin Saar. Kevin Saar, tõepoolest õige vastus. Jumal teab mitmekordne Euroopa meister. Jaa, täpselt. Kes tema on? Vaatasid jälle kossu. Ma olen Margus omale. Jaa, thanks. Kossu koodis. Jaa. Mängis Pärnus. Raske nurga lihtsalt on ta praegu või? No ma ei oska sul öelda, kui raske nurg see on. Mängis Pärnus. Jaa. Paneme edasi. Paneme edasi. See on... Mul ka ei tule praegu. Mihkel Kirves. Ei oleks tulnud. Järgmine pilt. Noh, tema peaks kohe tulema. Nii. Neymar on õige, Neymar Junior, täispika nimega. Ja järgmine on tema, see on ka lihtne. Tõnu Hendrakson. Absoluutselt. Võtame ette järgmise, vaatame, kes sealt tuleb. See on... Tony Hawk. Noh, täpselt. Absoluutselt, skeidi saade meil täna täiega. Ja järgmine pilt on siin. Tuleb hoopis tekst ülesanne ja nii. Ma sündisin 6. mail 1979 Tallinnas. Ma olen 196 sentimeetrit pikk. Oma nooruspõlves elasin ma Valgas ja Pärnus. Võistlustel esindasin ma Tallinna Kalevit. Ma olen suurtel tiitlivõistlustel saanud 12 medalit ja ma võitsin 2008. aastal Pekingi olümpia kulla. Suur mees. Suur mees, 196 sentimeetrit pikk. Ja, aastatreener. Aastatreener, eks? Mm-hmm. Ja. Kert Kanter. Erik Kanter, absoluutselt õige vastus. Ja skoor meil 10-8. Tubli. Ei, sest just väga hästi. Mm-hmm. Väga hästi tehtud. Kas oli kõntimurdev? No tegelikult natukene mul vend mängis korvpalli, ma isegi jälgin niimoodi, aga no ei tule need nimed niimoodi meelde. No ma panin uued näod ka, nagu natuke meelega. Ma siin selles mõttes ka nagu Taneli peale natuke selle kossu pealt lootsin, et äkki sealt tuleb, aga see on jah huvitav näide, et vend Taavi on nagu sest motokrossi maailmast täitsa mööda läinud, et kossu mees. Aga tundub, et Tanel enda poeg ju läheb see sama. Aga Rainer, sulle oli kõntimurdev? Lihtne. No vaata skoori, lihtne. No täpselt. Väga lihtne. Selle lihtsuse pealt ja kirguse pealt me lähme käime ära reklaamipausil, et tulla tagasi ja alustada järgmise mänguvooruga. Me oleme reklaamipausil tagasi ja lähme poodiumi saatega edasi. Meil tänane seis, Margus ja Tanel, 8 punkti, Kasper ja Rainer, 10 punkti. Ja me alustame järgmise mänguga, milleks on uudise mäng. Mäng väga lihtne, olen möödunud nädalast võtnud välja mõned spordiuudised ja nüüd uurime, kas meie võistlejad on ka neid uudiseid näinud. Esimesena alustavad mänguga Tanel ja Margus, nii et võtame teile ette esimese uudise ja kõlab see niimoodi. Vanglast vabanenud endine tipptennisist Boris Becker leidis uue ameti. Kellena ta peagi tööd alustab? Kas vangivalvurina, eradetektiivina, tennisekspertina või juristina? See on pull, et sa oled nagu vanglas olnud ja siis... Nii meeldib! Nagu valvuriks. Nii meeldib! Neil on nii palju parem elu. Omad klemmid, vaata, head sõbrad nagu... Õpid nii palju! Aga võtad äkki vastamisega üle või? Ei, lihtsalt nagu vahe. Uudist, aga nüüd ei tule üldse. Ära hoogu üle. Minu lukesin pealkirja nagu ikka tavaliselt. No, ma vist ka olen pealkirjaga. Ei suuda kuidagi nendesse... Aga seal pealkirjas oli kahjuks see amet nimetamata. Jaa, täpselt. No loomulikult, kes see paneb selle ameti sinna pealkirja. Sa muidu oli nii lahti seda. Inimene peab ikkagi süvenema tipptasemel spordiaega rindus. Absoluutselt. See on ikkagi kõrg uudis. Jaa, et see on ikka uuri vajakirjandus. Et
sa oled ikkagi välja selgitanud. Siis su vastus on ära detektiiv ilmselt. Kellena töötab Boris Becker? Noh, iseenesest loogis oleks nagu see, et ta oleks nagu tennisekspert, eks ole. Mm-hmm. No, ühteist sellest mängust jagab, eks ole. Eradetektiiv ei ole ka üldse halb lahendus. Jurist oleks ka... Ma räägin, vangis õpib nii mõndagi. Ei, no, me ei tea, mis ta seal vangis tegi, eks ole. Et ennast ta peitis kappi, ma arvan, et siis ta oskab ka kapist otsida. Mis nalja? Tuli kapist välja. Ja, true story. Et, kuuleks, mis Tanel arvab. Ja. Kuule, ma lugesin seda, aga nagu kõige loogilisem variant oleks, aga ma ei tea ka, nagu võib-olla just trikkiga küsimus. Ja. Mulle meeldib see, et ta alustas nagu, leidis uue ameti. Et, näed, kui tennisekspert oleks, siis ma arvan, et seda ta tegelikult on juba parem ka teinud. Ma arvan ka, jah. See nii, mis see teie vastus on? Ma ei tea, mina panen P-eradetektiiv. Tanel, kas sa oled nõus? No, siis ma olen sellega kaasa. Vaatame, kas P-eradetektiiv on õige vastus? Loomulikult mitte. Ah, näed. Tennise ekspertina, sest noh, olge mausud, kas ta nagu oskab muud väga teha. Nii et punkt jäi mulle. Mul oli väga suur lootus tema suhtes. Mul oli ka, kui nii ta ongi läks. Aga poisid mulletitega tuleb järgmine küsimus teile siit. Soomlased on tigedad saunakombeid rikkunud Joe Rogani peale. Miks? Joe halvustas Heleniust. Joe arvates pole Soomet olemas. Joe läks sauna telefoni ja nuti kellaga või Joe arvates on Soome viin kehva. Tunduks just kui nagu, et Soomet pole olemas, oleks nagu siuke asi nagu... Siuke vandenõuteooria, ta siuke vandenõuteooria mees on ja Helenius on siis Soome kuulus boksija. Aga ütleme, et kui meil on küsimuses sauna kombeid rikkunud, et siis, no ma ei tea, võibolla Soome saunas on keelatud Heleniust nagu solvata. Mm-hmm. Ja Soome saunas võibolla ka, et Soomet ei ole olemas, see on Eesti saun, kus ma viibin. Soome viin kehva, no, mida tema üldse oskab selle kohta? No, jah, üldse välismaailmas. Mina kohta. Nad ei tea. Aga ei. Kas mul nagu meenuks midagi kuskilt sagaratest, et... Et oli mingi pilt, kus oli telefoni nutikellaga ja tiksus seal mingi 40 graadises saunas ja see oli nagu sauna teotamine. Et esiteks, mis saun see on, kus sa saad mingi scrollid, et näpud nagu, ja võtta kokku. Võtta, okei, kui sa mäletad reaalselt sellist nagu pilti, minu ajaks tunduks nagu väga veider asi, mille peale solvanud, ise oled loll, et niimoodi lähed. No, see, aga Rainer, meil on aasta 2023. Jah. Yeah. Okei. Okay. Kõige peale solvutakse. Kui sa reaalselt nagu ütled, ma paneksid see, jah. Ja. Ja paned, et läks see sauna telefoni nutikellaga ja see on kõige vastus. See tõepoolest on okay. Manu peas, et Joe Rogan käis saunas nutikella telefoni, aga kõrvaklappidega. Aga Soome Saunaliidu juht ütles, et iga üks käib saunas nii, kuidas tema tahab, nii et tal jumala suva. Punkt kirjas 11.8. Motopoisid te peate nüüd ennast kokku võtma. Ja, see, mängus väga maha. Sauna. Ja järgmine küsimus uudis tuleb siit. Formelisõitja vahetas F1 sarja Harvardi vastu. Pidutsemise vastu, rallikrossi vastu või modellitöö vastu? Kõike võib teha. Aps, muidugi võib. Kõike võib teha. Kas sa tead, kellest on juttu? Tean. Tean. Siis sa tead ka vastust või? Need kaks asja ei käi koos. Ei käi, ei käi. Jah, ei tean. Milline, nagu vormis võitelt palju. Juba. Nick de Vries. Nick de Vries, jah. Sai Alfa Tauristust Kinga. Alfa Taurist Kinga. Ja. Miks? Sest, et kehvasti sõitis. Ja see varem takistad. Nikita Mazepinit küll ei takistad. Daniel Ricciardo õnneks tuli taga. Ja, aga mis siin pikalt keerutada? Loomulikult võiks öelda, et pidutseda kuigi vana tegelikult pärast seda, kui ta F1-st kinga sai, et ta nagu tõmbas sotsmeedias täiesti juhtme välja ja kirjutas veel kõigile, et tahab omaette olla ja nüüd siis tuli välja. Et nüüd ta läheb kraadi omandama Harvardi ülikoolis. Ja ei ole esimene F1-sõitjatest, kes seda aegajalt siin teinud on. Mm-hmm. Ja siis Harvard? Harvard, jah. Tõepoolest Harvard on õige vastus. Juhu, punkt teil poisid jälle kirjas. Ja tõepoolest siis Alfa Tauris kinga saanud Nick de Vries läks Harvardi ülikoolist. Et, noh, mis ikka muud teed, kui pole ei saa. No, on, ja poisid, järgmine küsimus tuleb võtame teile. Vastu. Amputeeritud kätega sportlasele kingi palutasuks. Lotser sõrmus, käe kell, hantlid. Või kuld lusikas. Ma nägin seda. Jaa, neid kõik asju käes hoida. Väga mugav. Ma nägin seda. See, kuidas ta nagu... issand. Ma ei tea, noh, nii ajal kuidagi. Kuidas ta selle Antliga välja nägi siis? Kas ma hakkan järgi tegema? Ei hakka. Jah. No vasta. Käekell. Käekell on tõepoolest õige vastus ja
Hispaania parasportlane, siis võitis jalgrattavõistlusel mitu kuldmedalit ja kuna sponsor oli Tissot, kellatootja, siis kõikidele võitjatele anti kingituseks käekell. Nüüd tasub ainult loota seda, et ta selle kellaga sauna ei lähe, sest muidu on soomlased marukurjad. Punkt kirjas. Oi, meil on piligraanne sidumine. Oli, oli, ja. Hästi seotud nalivaatus, ikka komöödia Ameerika. Saate võidee. Poisid, tuleb teile siit küsimus. Läti parim korvpallur jääb MM-ilt eemale. Kes? Kas Saldes Jumps, Juves Vjärvias, Igaunia Skaista või Kristap Porzingis? Taaskord on saate koostajad teinud väga head tööd. Et siin ikkagi selles mõttes... Läti legendid on välja otsitud. Kõik ämmastav, et on see 67. aasta Kubias on üles leitud. Jaa, Kubias. Aga kas sulle ei tundu ootamata, et see 89. aastal sündinud alus on jäänud välja siit? Alus, jah. Alus, alus, jah. No, alus selles mõttes. Ilus alus. Alus tegelikult on surnud. Sellepärast on nimekirjas ei olegi. Kui tume lõpp. No, aga kes võiks olla, kas Saldes Jumps, Kuves Varvas või Igaunia Skaista? Või siis Kristap Porzingis? Austusest saate toimetaja suhtes võiks ju tegelikult pakkuda A, B-d või C-d. Aga kuna, Tanel, me oleme siin natukene nagu taga rollis. Peab ikka panema ikka, ma arvan, jah, D. Kristap Porzingis, jah. Porzingis on tõepoolest õige vastus ja teised kolm olid välja mõeldud ja see Igaunia... Tegelt. Ja Igaunia tähendas, et ilus Eesti, nii et tõepoolest, oh, 19 punkti lauas juba või, okei, nii. Poisid! Jah, võtame viimase uudise ja see kõlab niimoodi. Eesti koondis võitis kodusel MM-il 36 medalit. Millisel alal? Kas allatuult ujumine, mudelautode võidusõit, sport sukeldumine või puu raidumine? Ma tean seda, et mingi sugune obustega kestvus ratsutamine mingi MM oli siin. Aga sa tead, et osad inimesed panevad endal nagu keppi jalge vahel ja siis ratsutavad ka ja see on tead, sport ja hinnatakse seda ja super võistus nagu fantaasia ratsutamine. Võetasin ka ise hiljuti keppi obuse. Ja ütled niimoodi otse eetrisse. Et kui jalgpallurina läbi ei löön, Kasper, et kui jalgpallurina läbi ei löön, sa hakkad keppi obuse kõpama. Ei, ei. Aga mis see võiks olla selle küsimuse õige vastus, meid ikkagi nagu natuke nuvitab see? 36 medalit, see ei ole üldse. Alla tuult ujumine, ma ei tea. See tuuli pöörem. Selle ma aga see ongi trikk. Sport sukeldama. Kus sa siin Eestis ikka sukeldad? No, rummu karjääris ja ongi kõik. Ma ei tea. 36, ma ei saa liiat sukeldada selle. Puuraidimuses võiks küll mingi MM-olla idee olest, aga... Midugi. Ma ei tea, et kui kiirelt paned, 36 medalit. No võidad seal... No see on juuniorite täiskasvanud arvutuses. Seal on mingi kase lõhkumine, männi lõhkumine, kuuse lõhkumine, kirve suurus. Väiksema kirvega lõhkumine. Suuremaga. No, kas, nagu, ma ei tea, mudelautode võidusõit. No ma ei tea, kas nagu mudeli spordis eestlased on head küll, aga ma ei tea, kas nagu mudelautode võidus. Mudeli, ei, okay, võidus ei, selles mõttes sul on õigus, et puuraidumine tundub. Nendest kõigist. No, meil on suht puuraiduri väljumus. Me ei võiks jääle küll. Parem puuraidumine. Mis teie panna taksite? Oh, jubal vale. ma arvan, et selles mõttes oli Kaspar oli siin üsna õigel teel selle mudelautodega. Lähete mudelautode peale? Jaa, sest see on, ongi, seal on mingi eraldi nime täpselt. See tegelikult ei ole päris mudelautod. Mudelisporti selles on hea. Ja julged selle peale minna, et kui selle nimi pole päris mudelautod. No, paneme siis lukku. Jaa, paneme B-lukku. Ja vaatame, mis see õige vastus on. Põmm, sport, sukel, poisid. Kuidas 36 medalit, kuidas see uudis teil nüüd siis... Radarjalt läbi läks või? Niimoodi radarjalt läbi läks, jah. Ja selline oli meil uudiste rubriik. Nüüd aga hakkavad kaptenid küsima. Kapten küsib on mänguvoor, kus kaptenid saavad oma vastasvõistkonna nurka suruda eriti keerulise või lihtsa küsimusega. Siin voorus me ka panustame. Üks on miinimum, viis on maksimum. Õige vastus annab sulle punktid, vale vastus võtab panustatud punktid. Kui kõik on selge, siis ma annaksin sõnajärje Margusele kohe, aga enne ma küsin poisid teie käest üle mitmele punktile. Te panustada tahate. Üks miinimum, viis maksimum. Kui tark sa tunned, et sa täna oled? No, ma tunnen ennast tugevalt, aga ütleme, et Margusega on sellised lood, et ega ma need tema küsimusi väga õigesti ei ole vastanud. Aga okei, okay, lihtsalt statistiliselt. Et ütleme, et meil on nagu Margusega erinevad teadmised. Aga te olete nagu kahega praegu ees, on ja siin nagu mänguruumi on. Ai, ei. Ehk et sa tahtsid öelda, et sa muidu oled tark, aga minu suhtes loll, või?
Jah, võid ka seda seal, et nagu ma ei läheks palju peale, ma läheks mingi kahe peale. Sest, Eks siis, oota, kui palju sa tema küsimustest ära oled vastanud? No ma mõned olen, aga see on juhus pigem. Miks me siis kaks paneme? Vaad ühe. See on üks ju. Ei, no kuule midagi on võimalik võite ka. Okei. Kaks punkti. Okei, lähme. Margus, kõlagu sinu küsimus. See on nagu mulleti meestele, sest Kalle on ka teada tuntud mulleti mees ikkagi. Kalle siis osales 13. augustil Eestis ühel sõiduüritusel, mis autoga ta seda tegi. Toyota Yaris, Porsche 911, Toyota Supra või BMW M3? Nii, esiteks ma võiksin öelda seda, et oleksime võinud olla natukene julgemad esimese hooga, aga siis kui küsimus kätte jõudis, siis ma ikkagi tegelikult võib-olla... Sa tahad mulle öelda, et ma pean sus pettuma, jah? Ei, ta driftis mingi... Ta kõva driftiga. Mingi üritus oli, driftis, ma veel mõtlen. Ma arvan, lihtsalt nagu puhtalt drifti peale mõeldes, et see võis olla Toyota Supra. Aga mis... Bemmiga ma ei mäleta, et oleks. Kas võis aga olla... Aga mis morgi all ta ise on? Toyota. Ongi hea, ta on Toyota sõitja ka. Joo, Yarisega sa ei saa, see on Toyota Supra. Toyota Supra, jah. Osaliselt, ma võin öelda, oli Kasparil õigus. Ta käis ka selle autoga siin Eestis ühel eventil show'd tegemas. Aga 13. augustil osales ta hoopis ühel teisel võistusel. Miks teist asja pidi vastama? Ja sul on pilt ka pandud, kus Kalle ilusti... Aga kus ta sõitmas käis siis? See oli Drive Estonia, see oli läbi Tallinnast Raplas. Ei, Rakverja sõitsid. Kõik nagu kambool või? Kind of kambool, jah. Väga mõnus. Aga võist, nagu ma teadsin teise vastuste. Lihtsalt vale küsimus. Vale küsimus. Sa teadsin õiget vastust, aga vale küsimus. Sa ei olnud silm... Aga mis ta tõe teha, et üks som paneb Eestist mingi nädala aja jooksul kaks võistust või? Noh, tegelikult ta veel käis eraldi sõitmas ka Porsche ringil, nii et ta tükk aega lustis siin Eestis. No me tundsime ennast päris hästi. Ma ei ole vihane, ma olen lihtsalt. Nii, Tanel. Meil on kümps. Meil on ka kümme. Seis on tasa. Võite minna juhtima. Kaspari puhul tegelikult ma nagu vastaks kõige samaga, mis ta on minu kohta ütles, et sealt püssist võib tulla nagu väga kava pauk ja kui ta on oma küsimusega viimase hetke peale jäänud, siis ikka tuleb selline lastele kommi kinkimine sõna otsus. Aga ta ei jäänud viimasel hetkel võib-olla. Aga, kui viis paneme, siis nagu läheks liiga pigalt teest ära pigem, siis võib. Boss! See on ikkagi nagu spordimehega hea koos mängida. Mitu punkti? Paneme 2-3 sinna vahepeale. No paneme ka 2 siis. No läheb vahepeale. Hoiame pinget. Kasper, kõlagu sinu küsimus. Eesti korvpallikoondis võitis Tallinnas olümpiamängude eelvalikturniiril 67-65 Iisraeli, kuigi jäi teise poole alguses 38-48 kaotusseisu. Kuidas põhjendas Eesti soomlases peatreener Jukka Toijala harjumuspäraseks saanud kesist minekut kolmanda veerandaja alguses? Kas mehed olid mõtetega riietusruumis, tark ei torma, mõni tegi vist vaheajal ühe longero või see on mingi Eesti värk? Meil on täna nagu kapten küsib rubriigis kuidagi kokku lepitud selline Soome Datsun. Soome Datsun ja Jukka Toijala ka. Ümn on sama, hea ja, ja kodumärk. Siin on ka natukene sellist, nagu vaatan, et... No ühesõnaga, Eesti võitis, aga kolmas veerand oli väga halb ja siis talt küsiti, et miks see kolmas veerand nii oli jälle. Et harjumuspärane, eks ole? Et noh, kuna Jukka Toijala on olemas, et on see väga, väga konkreetne vana ja tegelikult väga pulli idee ja ma arvan, et see mõni tegi vist vaheajal ühe langera, see läheks rohkem siin Andres Sõbra lektüüri. Ja võib-olla tarki torma seda niimoodi sarkastiliselt võib torgata Kert Kullamäe. Ma julgeks pakkuda, et ma jääksin nagu kas siis A või D peale, et mehed olid mõtetega riietusruumis või see on mingi Eesti värk. Tanel? Aga siit ma... Pigem A võib-olla ei tahtnud seal... ei tea, aga okei, pigem A tundub nagu... Mehed olid mõtetega riietusruumis. Anu lukku! No, jah. Ma ei soovi. Ega soovi või teed paremini. Ega sellest me sõige me ei tea. Me selles mõttes ei ole seda uudist lugenud. Nii. 3, 2, 1... Vastus. Ma jään nüüd tee. See on mingi Eesti värk. Tee, see on mingi Eesti värk. No tundub nii, et vaata, Margus ütles, et ta uudist ei ole lugenud, aga tegelikult ta ütles, et ta mängu vaatas telekast. Nii et ta ju võiks... Ei, ma ei vaadanud. Vaatasid kossu, jah? Mina vaatasin. Tema vaatas, mina vaatasin. Okay. Nii, reege edasi. Aga ühesõnaga vahet pole tead, see tegid vastu. Yes, see on mingi Eesti värk. Väga hea, väga hea. Väga põnev, väga põnev. Ja esimest korda saates on juhtima läinud
Margus ja Tanel ja meie lähme käime ära reklaamipausil. Aga tule kohe tagasi! Meie järgmiseks mänguvooruks on külaline küsib ja täna küsib meil küsimuse laskesuusataja Susan Külm. Susan, kui sa oled valmis, ma tean, et sa oled valmis, siis ma tahaksin, et sa küsiksid meile esimese küsimuse Kasperi ja Raineri käest. Hei, mina olen laskesuusataja Susan Külm ja siin on minu küsimused. Kuigi olen juba 6 aastat elanud Otepääl, siis kus kasvasin üles nooruspõlves? Kas Tallinnas, Võrus, Rakveres või Hiiumaal? No kuna Hiiumaa valiku vastus, siis ma tahan, et sina ikkagi sellel vastaksid. Jaa, no... Sa ehk siis sa tead, jah? Ei, no selles mõttes Hiiumaa vastus rent, aga mina teda seal näinud ei ole. see on väike saar ju. Ei no, sellepärast mõtlingi, et mina teda näinud selle, ma välistaksin selle. Aa, okei. Okay. No ma ei tea, kui, no. Samas kui ta küsib, ma ei tea, kui kasvas üle. Ei, no ma panin selle lihtsalt selle küsimuse sulle sellepärast, et iga kord kui on Hiiumaa, sa lähed nii elevile kohe, nii elevile. Ja vastab tõele, läks. Ma tean ja. Seda kohta. Aga mina arvaks, et ta on Tallinnast. Tallinna on igava. Mulle meeldib, kuidas Kasper esineb nagu Hiiumaa rahvastikuregister. Mina pole teda seal näinud järgi. Järgi teis olla. Pole olnud. Kuule, meil on 10 000 inimest. Ja tunned kõiki. Hea ka. See on nagu, isegi Ale Kokk Areenale juvad kõik ära panna ikka ja pruumi üle veel. Nagu. Kurb. Ei ole, see on väga kus siis Süssu pärit? No Pärnut seal ei ole. No Pärnut ei ole, jah siis. Kus sa tähtsid, et ma Pärnust olen? Sa oled ju kuulus laulja. Paneme Tallinna. Ja, no okei, okay, paneme Tallinn. Tallinn. Ma kõik pakkud või? Ei või või? Okei, okay, siis paneme. Ei või, jah. Ei või, sest nagu... Oot. Sa oled ühe punkti varastanud, ta võib võtta tagasi. Ei, oota. Aga kuidas... Ma enne, kui sa ütlesid, et ta on Tallinnas sündinud, jah? No, kus mina tean, kus ta sündinud? Ma ei käinud jalgu hoidmas. Ma enne, kui sa ütlesid, et meil on Susan Külmi küsimus, ma vaatasin üle, ma olen teinud Tallinnas. Kulaga. Kulaga. Mina pakun, et Võru. Tain, sa ei tea Võrust? Ei tea, jah. Niimoodi. Tallinna Võru on lukus. Susan, palun anna meile õige vastus. Ja õige vastus on Hiiumaa. Mida asja? Kuidas see võimalik on? Kuidas see vikker ära? Ma tulen kandikul punktiga su juurde. Kaspar, kas sa tahad? Oota, ta on nagu üles kasvanud Hiiumaal. No nii täidab. Vanad on, jah? No, ta on mingi 20-ndate keskpaigas, ma arvan. Ma pean seda asja uurima hakkama. No, hakka uurima muidugi, löö rahvastikuregister. No, tere, Susan. Sussuur. Hiiubliks. Ma pean nagu wow. oma kaitseks nii palju, ma võin vähemalt öelda, et kuna Eestis on suht ainuke koht, kus vist üldse nagu tiirus lasta saab, on ikkagi Lõuna-Eesti poole peal, et siis ma nagu lähtusin sellest, et see võiks nagu Võru olla. Miks? Merre saab lasta ka. Haanjas on tiir, jah. Aga poisid, teil võimalus vahet veel suurendada ja tuleb teile Susanne poolt küsimus siit. Karjääri parim tulemus 29. koht individuaalvõistlusel Ruupolningus. Mitu trahvi lasid? Kas 0, 1, 2 või 3? 29 koht... No, Ruupolning. Nulli ei tahaks uskuda. Siis oleks võinud see koht. Sündinud Tallinnas. No. Et siis oleks... Kõige loogiline võib-olla üks isegi. Üks või kaks, jah. Et 29 oli koht tegelikult. Eks ole. Et, no, võib-olla tema suusakiirus maailma tipuga veel nii hea ja nii võrdne ei ole. Mm-hmm. Aga ma selles mõttes ma sel korral usaldan Taneli. Taneli mõtet. No mis su intuitsioon ütleb? No paneme B ära siis. Et... Paneme B ja üks. Pani ühe mööda. Pani ühe mööda. Ja vaatame, mis on õige vastus. Ja õige vastus on 2. Näed, oleks mõnud tõdema. Ma saan aru, et sa võtsid nüüd vahepeal siin Wikipedia lahti ja vaatsid, et oli see kirjas Tallinna. Tallinnas on sündinud, jah. Tallinnas on sündinud, aga no eks nagu ma olen ka tehniliselt Tallinnas sündinud. See üles kasvanud, kus oli. Ei, ta küsis, jah. Küsis targalt, aga ma pean, see ei väga kihvne. Väga kihvte. Ma tahaks öelda seda, et ma siiski usaldaks Susanit. Ei, ma usaldangi.
ma nüüd pean nagu selles mõttes nagu mul tekis huvi. Sa pead info kuidagi nüüd vastu võtma ja ma jälle hiidlane juures. Varsti Vabale kokku ära. Veel rohkem vaatama jälle. Muidugi, tasub vaatama hakata. Ma arvan, et tegelikult siit koorub palju suurem probleem Kasperi jaoks, et nüüd nagu tuntud hiidlaste tabelis, ma arvan, ta kukub. Ei, see on okei, okay. Ma mõtlen, aga lihtsalt, miks meil ei ole kui Hiiumaal öelda, et meil on üks Susan külm nagu, et on Hiiumaal. Ei, no mis ainult Susan külm, teil on laske suusata. No, meil selles mõttes on laskesuusatajad varem ka olnud. Lased... Eveli Saue. Jah, et aga... Aga kas see tuleb nagu jahi laskesuusatajad? Ta on nii uhke, ma Hiiumaa üle kogu aeg, see on nii tore. Ei, peabki olema. Ei, muidugi. Peabki olema. Aga tõmbame selle mänguvaru kokku. Seis on meil 12-10. Suurt midagi ei muutunud. Oleks võinud selle vooru üldse ära jätta. Miks? Aga nüüd hakkame mängima nädala eelvaadet. Mina tahaksin minna edasi mänguga, aga kahjuks ma ei saa, kuna meeskond mulletid on nii uskumatult lummatud sellest, et Susan Külm on ikkagi Hiiumaga seotud. Ja Kasper, kas sa tuled nüüd mängust välja? Jah. Nii, hakkame pihta. Nädala eelvaate mänguga. Mäng väga lihtne. 6 küsimust, 6 õiget vastust. Iga õige vastus annab punkti. Vale vastus ei tee midagi. Mängijatel on laua peal ilmunud ka võluväel nupukesed, mida vajutades saavad nad öelda, mina tahan vastata. Siis, kui nuppu vajutatakse, jääb kiri ekraani peal seisma, ehk siis, kui küsimus pole veel kõlanud ja nuppu vajutatakse, siis tuleb vastata. Ja Kasper eelmnadal tõestas, et on õigesti võimalik ka siis vastata. Nii et võtame ette esimese küsimuse. Toib mõtled televaatele ka üks pöördumine. Nii. Minul ei olnud Susaniga mitte ühtegi Hiiumaist ühissõpra Facebookis. Väga hea selle teadmisega, läheme nüüd edasi. 30. augustil alustab Eesti võrkpallikoondis oma teekonda Euroopa meistrivõistlustel. Eesti koondise üks tähtmängijaid kannab nime Täht. Mis on härra Tähe ees nime? Siit tuli vist enne. Robert. Robert, tõepoolest Robert Täht on tema nimi. Järgmine küsimus. 27. augustil lähevad Inglise Premier Leagueis vastamisi Newcastle United ja Liverpool. Kumb meeskond lõpetas eelmise hooaja kõrgemal kohal? Newcastle. Newcastle on tõepoolest õige vastus. 4. koht Newcastle ja 5. koht Liverpoolile. Punkte lendab tõepoolest paremale vasakule. 27. augustil lähevad Bundesliigas vastamisi Müncheni Bayern ja Augsburg. Augsburgist teadupärast mängis ka Ragnar Klavan. Mitmes mängus Ragnar Klavan Augsburgis järgis mängis? Kas 85, 105, 115 või 125? Pakuks teeli 100... Ütlen 25. Ütled 125. Ja. Tõepoolest, see on ka õige vastus. Ja 4 väravat lõi ka selle ajaga, nii et saab pihta küll. Nii, läheme edasi. Tuleval nädalal jätkub Budapestis kergejustiku MM, kus loomulikult võistlus tules ka Eesti sportlased. Kergejustiku pidude kroonijuveeliks on tavaliselt meeste 100 meetri finaal. Kes on tänavu jooksnud meeste 100 meetri hooaja tippmargi? Kas Charnel Hughes, Ferdinand Omanyala, Fred Kerli või Akeem Blake? No nii. Midagi peab vastama. Muidugi peab vastama. Kuna me ei tea tegelikult sellest tippmargist ega ka mehe nimest, tõenäoliselt mitte midagi või ainult tead, ei tea. Ei tea. Paneme suvalt. Fred Kerli. Fred Kerli, tahate ka panna suvalt midagi? Pakuks Blake'i. Pakuks Blake'i, mõlemad pakkusite valesti. Oh, juus või? Charnel on hoopis ikkagi hea. Ja väga-väga napilt ühe tuhandikuga ainult. Nii, aga võtame ette järgmise uudise ja see kõlab nii. 25. kuni 10. augustini peetakse Aasias korvpalli MM. Kellele ennustavad Olibeti koefitsendi eksperdid korvpalli MM-i võitud? Ja, palun. Ma pakuks, tohid pakkuda, jah. Pakuks, kuigi siin on ekraanil üks väga apetiitne variant, siis ma pakun ikka USA. Tee või Tina, nii ongi. USA tõepoolest ja päris pikalt ka. 26. augustil lähevad UFC Fight Nightil vastamisi Max Holloway ja The Korean Zombie. Millises kanalis saab Eestis vaadata tasuta UFC otse üle kannet? Kas ETV-st, Postimehest, olibet.ee-st? Olibet.ee. Tõsid on, Olibeti kodulehelt saad vaadata mänge otse, aga viimane variant oli veel, et sõbra juures, mis on no, ka õige vastus, okay, aga otsisime olibet.ee. Nii et nüüd tead, kui tahad vaadata kõvat catchi, siis see Olibet näitab. Sellega nädala eelvaate mäng sai meil peetud, seis on meil 14-13. Me läheme e-spordi rubriiki, kus kõik võib muutuda.
Mänguseisult 14-13 alustame e-spordiga. Tänaseks mänguks on meil tennis. Aga enne kui me laseme poisid mängima, tahame kaptenidelt teada, mitme punkti peale mängitakse. Kasper, olete praegu kaotusseisus, mitme punkti peale lähete? No, Rainer on ikkagi meil täispangamees, nii et 5. 5. No ei saa alla jääda. 5. 5. No, sest et selge on ju see, see kes mängu võidab, võidab kogu saate. Nii et poisid, edu teil tenniseväljakul, paneme palli mängu. Rafael Nadaliga mängib siis Rainer Ild ja Nick Kyrgiosega mängib Tanel Leok. Ja Tanel servib. Nadal on mustas siis, jah? Nadal on mustas. Oba. Oi, Nadalile punkt! Ah, siapa, no. No. Auto ei jõudu või? Ei, ei lähe auti. Ma suhtin põhine auti. Mängumees, kuule! No, tuleb, tuleb nüüd. Oi, jäs! Oot, veidikene natukene, mis võistasime vara, et aga... Ei, nüüd, kõik on hästi. See on selles mõttes väga piltlikult näidatud, mis moodi inimene jäi loorberitele puhkama. Täiesti. No mis ta ei löönud? Ja niimoodi ei jästa või? Kuule, sobib. Siis Nadal pani hästi ei, praegu, jah. Rainer Nadal Ild mängis hästi. Ilusti kasti nurka. Opa, no siin ei ole midagi. Siin lihtsalt võtta välja. Rainer Nadal või? Rainer Nadal võtta välja, jah. Laval ka ju vahel liigud ikkagi natuke. Et, saab olema laivi jäi. Tanel Kyrgios. Okay. Jah. Tanel Nick Kyrgios. Upooo! Ilus, ilus, ilus! Saad kätte. No, kuidas on mängumoodi, poisid? On, on, on. See on täitsa nagu tennis juba. Jaa. Oleme varengi seda sel leissa puhul öelnud. Tal on nagu tee raskemaks tal elu. Apa! Pikki piiri taha ära. Ruud mängima, aga ma julgen, et teisi nuppe mängida. Vajutada. Ei, no pinda peale välja, aga... Kui sa paned talle vastu liikumisest, on natuke raskem vaata. Jah. Jaa, ära löö sülle. Kui ta sinna lööd tagasi, kus ta sait selle palli, siis on nagu... Ui! No. Aga palun, täpselt sinu sõnade järgi. Aitäh, mulle treenerid. Olles ise ka istunud seal tooli peal mõned korrad, siis ma pigem nagu ei targuta. No nii, Tanel libiseb käest ära või? Libiseb ära. Oma servi ära pulli, ära pulli. Ära kohe. Nii, no oleks vaja küll tegelikult. Ärge pullige, poisid. Nii, murde pall. Rainer servib. Opa! Nii. Jaa, niimoodi! Vastu liikus peale. Hea töö. No näed. No, no. Nii, Tanel. Läheb põnevaks. Jaa. No. Nüüd on aeg küünanukid laiale ajada. Teeme selle e-spordi füüsiliseks. Jaa. Hakkame lihtsalt... Servid ka, Rainer, või niisama jutustama? Ma pigem... Ma olen aeg, et ma pigem rohkem jutumees. No. Oi, nii, lõik. Mis asjad tegi? Osta! Mul hakkab natuke meeldima see. Rainer, kas sa olid nagu alguses ükki, et ei tahtnud välja näidata oma tegelik oskus? Jah, see tundub küll. Showmeeste värk. Showmeeste värk, eks ole. Nagu Eesti naiste võrkpallikoondis esimesel käibil Prantsusmaast ei hakka kohe näitama, mis oskavad. Jah. Pane nüüd päraki põrandasse! Ja toob ära! Oi, oi kehasse! Vahi! Tasub vahel sihti tegema. Nadal siis juhib 1-0 ja põhimõtteliselt match palliga tegu. Ma pean ütlema, et ma olen üllatunud positiivselt. Nii. Soojendusel ei läinud meil nii hästi. Ei saa su tunnetele vastata kahjuks. Kuulge poisid, match palli mängitakse praegu. Tõrselt või? Nii on. Jaa. Opa! Oi, oi, oi! Kodud! Kodud! Niimoodi! Tänase mängu on meil võitnud Rainer ja Kasper seisuga 18-9. Aitäh sulle saadet vaatamast, aitäh teile poisid, aitäh teile kaptenid ja teiega kohtume juba järgnädal. Tšau!